Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro dwaro ni wito ko buche ma omaki ne ji ma ohangone gi wach obila. Gachagua wacho ni en wuon nyocha wito ko bura manyocha ne luwe mar mibadhi kendo mano bang' ka oyangore ni ne ohangone wach. Gachagua wacho ni obila ma kukwach kich ne itiyo godo marach iluyo ketho moko kuom oganda jo Kenya ma ok winjo bed ni weyo buchego medo hinyo jopiny. Ni oloso Baringo e lamo mar goyo erokamano. Juzi, Your Excellency, maaskari wameanza kujitokeza. Wanaenda wanaandika affidavit. Wanasema walilazimishwa kutuwekea makesi ya uongo. Simulisikia? Alifika pale kotini, akasema mimi niliagizwa na DCI, nisukume huyu Rigathi Gachagua, hana makosa, lakini lazima nihakikishe ameshikwa Friday, alale siku 3 mpaka wachana na William Ruto. Akaambia huyu mtu tuliambiwa tumwekelee makesi karibu 10, tukatafuta tukamwekelea makesi 6, tumeondoa. Na hiyo ni mzuri na tunatoa shukrani, lakini kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makesi, muende mtoe hiyo makesi. Kwa sababu ni makosa kubwa sana kutafutia watu makosa kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa.